Promiera leiçon, lo confinament. Un, fau pas sortir de son ostau. Dos, o alòr fau sortir just per anar quèrre lo pan, li pastas, li tartifles, un pauc de fromatge, quatre pomas d'amor, cinc pòrris e doas saladas. Tres, podètz sortir tanben per faire un pauc d'exercici, mai pas mai d'una ora e pas tròp luenh de vòste ostau. Quatre, e subretot, oblidetz pas de prendre lo pichon formulari monte fau marcar son nom, sa data de naissença, son adreiça e lo motiu de son desplaçament. Senon, riscatz de vos prendre una pruna o una amèla. Bon, deman assajarem la segonda leiçon.